Zoo sawv ntxov rau peb ib tsoom saib sawv daws tsoom phooj tsoom ywg. Hnub no ces tawm tuaj mus hav zoov lawm na, tuaj txog tim hav zoov, tuaj mus nrog cov yawm yij thiab cov kwv tij lawv ua nceb no na, tuaj ua nceb liab. Ces tag kis no lawv mus de nceb tag ces tsis muaj neeg kwv dej haus ces kuv tuaj kwv dej puag nram kwj ha, mus qhov no puag hauv na, txhab tshaj plaws. Ces yeej tsis tshua muaj neeg kam tuaj kwv dej kiag li na. Ces lawv ho mus rau nceb tag tsis muaj dej tsam ib chim peb los ho tsis tau muaj dej haus dej ua mov noj ces kuv tuaj ev dej na. Txhab tiag tiag, tej no hav zoov kub hnyiab xwb. Ev tau ib taub dej hauv no los mas los xyu los xyu los so los so, ua ntej yuav txog qhov no mas tsis yooj yim kiag. Yus ev taub dej me ces yus ev txog qhov no ces yus twb muab haus yuav tag. Mas lawv txog pem chaw no. Ub, ntxhab ua luaj li os. Tsis tau pom qab thiab taug lawv cov hneev taw no hauv xwb ntag. Lawv mus qhov twg rau qhov twg ces caum hneev taw no hauv xwb. Txhab tiag tiag. Tau mus dua mas nce phab no los mas xyov li lauj. Mus txog hauv ces yeej khwv tsis aus li no. Ev lub taub dej no nce toj li na. Ntsia hauv no ntxhab li ntxhab no puag hauv, hauv no yog puag hauv kwj ha na. Ntxhab los ntxhab, tab sis zoo qhov tias hav kub hnyiab tag ces muaj ntsis do ces mus yooj yim zog xwb na. Ntxhab tiag tiag tsis neej no, tab sis yam uas peb txaus siab lawm no ces kuj ua thev xwb. Nce pem, nce pem los, nce los txog hav dej, cug dej, tus dej luaj no na. Qab tias ntshe tos ntev tsawv, qab mas li ntawm 30 nas this mas thiaj puv na. Tuaj puag saum no tuaj, nqis puag saum no, ntxhab li ntxhab xwb, hav zoov li hav zoov xwb. Tos ntev tsawv mas thiaj puv tau dej. Dej me me thiab ces tos ntev. No tus noog quaj quaj ntawm no, noog los haus dej, noog kwj ha quaj kho siab kawg. Pom kuv los cas ya thiab. Dej yuav puv na, dej twb yuav puv ces npaj siab rov qab mus pem nyob. Cug ntev kawg mam puv na. Dej me me xwb. Ces yog leej twg tsis tuaj kam tuaj kwv dej no ces ho tuag dej thiab. Tsis yooj yim kiag tau dej los haus. Sab tiag tiag, sab tiag tsis mam mus. Qhua me hauv xwb. Sab los txog tsev kiag tsis sab. Xav ib tag kis no tsis tau nceb li. Yog pab yuav puas tau thiab. Yog ua cas li. Tag kis no muaj poj ntxoog heev neeg na. Muaj poj ntxoog kuj muaj, muaj tsov kuj muaj thiab. Tuaj tim tsev tuaj de nceb qhov no nej tsuas tuaj ob tag kis xwb nej tsis tuaj li na, tuaj tsis tau li, deb tsis tau. Ub, yog tuaj ces ib lwm ob lwm xwb dhuav. Tuaj tsis tau li. Koj no Ntshe sawv daws tuaj tuaj no ces tes lam nquag xwb, cia koj ib leeg tuaj ob peb lwm me. Tuaj no ob lwm peb lwm rov qab los tid xwb, ua sab txaus nyoos os. Ib xees zoo li kuv lub tsheb pog los mas thiaj li yog zoo li kuv lub i ces ib thaam, ib thaam os, ib thaam ntawd yog ob xees tawm. Kuv lub ntawd ntim tau plaub li tawm me ces nrua loj na ces yog koj ntim ib xees ces koj twb thaij koj nyob ntawm kev. Kuv yuav ob xees twb tau tsib li lawm. Yog peb caug tsib los yog ces kuj ib yam xwb thaum kuv yuav. Tus phiab tus no ntshe tseem 50, plaub tsib los. Tus phiab no loj no. Tom rub nyuj lawv muag 40 phav xwb. Tus phiab 45, ces tus phiab noj 10 phav, lawv noj 5 phav, tus phiab noj 10 phav. Tus phiab mas heev kawg xav noj ua li tab sis mas 42 ntawm 33. Txaus li thiab no thiab tias. Koj ib tsis txawj los ces peb noj peb khaws peb mus. Li koj ib los koj ib mas noj. Tsis pom, tsis no, tav su thiaj tawm. Los noj mov. Tag kis no koj tau ntau kawg yom. Koj tau cov zoo nkauj kawg. Koj lub kawm loj no ces tau ib qab kawg koj ces ntau mas. Kuv zov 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 nyob puag tim zov tsaus ntuj kiag tsis pom li. Thaij cia tau saib hnub tsam kuv mus Mes Kas, tsam koj mus Mes Kas los yog kuv mus Mes Kas. Yuav pais ua zog Kaus Lim thiab. Ua zog Kaus Lim thiab tsis ua nceb thiab, cov nceb no khwv nyuaj tshaj. Tsam hnub laus ho tau saib tias tus ntxhais tsa twb hais tias cov hnub nyiaj zaj ces pub mus txij kuv xwb na. Ua nceb liab no peb mus nyob puag tim tej hauv laj dab laug peb mus ua nceb ces niag npawg niag poj niam tias ntshe koj ua koj cov niag nceb liab. Hais tsis mas ob niag tseem sib phiv ua nceb liab. Niam ces thaum ub niam tij thiaj suav hlob mas lawv tias koj nej los puas tau ntsej? Tij twb hais rau tias peb ib noog hlob npau yaj tias tau ob tug liab plab no. Niam tij thiaj suav twb tias tau peb ib niag liab plab xwb. Twb yog nyab tseem hais rau txiv thiab. Ntawd tsis nco qab. Tau peb ib niag liab plab xwb. Poj niam ces yeej xav poj niam zaj. Suav yuav koj thiab tab sis mas suav saib peb ua zoo no tiag. Peb npaum li xav noj, yus rov qab yus yog tus qha tab yus cov no khwb os cov no. Yus twb yuav tau noj thiab. Tab sis tej no yus tseem ua xab ab yog koj tseem ntsia hais txog tej khoom noj los ua tuaj rau yus noj mas xuas tes taw tsuj ua noj na. Tsam haj, yus cov no tsam haj xab ab tsab. Peb cov tsev ua no tab sis txog pem peb nab npus li xav suav noj yus twb rov qab yuav tau noj.